Buenas, mi nombre es Alicia y soy socia y representante de la empresa NatureSpace. Este proyecto está basado desde su nacimiento en la creación, fabricación artesanal, con los últimos avances en biotecnología y comercialización de productos compuestos de extractos vegetales para la mejora de la piel. Nuestra misión reside en la elaboración de productos de alta calidad para un consumidor cada vez más exigente y sensibilizado con el medio ambiente y lo natural. Deseamos crecer junto con nuestros clientes y ser tu marca de cosmética a base de extractos vegetales y aceites naturales. En cuanto a nuestra visión, nos centramos en desarrollar y popularizar los productos 100% naturales y concienciar de los beneficios de emplear productos cosméticos con componentes ecológicos. Nuestra filosofía de trabajo se resume en la búsqueda constante de un nivel superior de eficacia, calidad y excelencia, acompañada de la protección y el cuidado de la naturaleza.